si pen kapang chengpon Church of God Karbianglong District ahin pen patirpi ponsi Tapat amondoli along Ingdeng pho ningkan Esek amaipi pamanpon. Bangso teng pen kedam tang thereponi pai ke thom arni an mesen pen si pamanpon lo. Bangso amaipi along dipu rong thesu daldali la pen West Karbianglong angkang pi Jordan thepai langso Larsing Church of God Mission Center Hamren tharmit langso pen danglok ke ongdung atum chetongdun. Bangso hut ning chepaning ding pen le donon. Jacob angdeng pi pho angdeng so troxy along pen athe pi en ponsi jumesen pen arnamalam the thanpar jupon lo. Labangso ang nickname ke Matthias angding pe ke thom angding so Chris Roxy along se podam ji porna jis pulotang te chiter kangder po tumi penta nili ruili thotlo labangso amuni datum korti bang hinita a provision kam ki claim bang ke ok kitura kam ape so ka chipasai tame ok kitura kam dan si chipasai lo lapen salomi lapen sebidi atum aning charong ong amat anisiani ke Amit hanga sumar Jisu long kidun aning karong ong amat Jisu phantipu online booking lata o Jisu mo sininta lilo tante la nisupo jema bang arbi pang minang la jona bang arbi pang minang de hasininta online booking lata pensi lagi Jisu pulo batu ta lata ke ini gune dem kita api malake ni sai iklem ni kam iklem ni buku iklem tu sini long jom Make it Esek arnama phan kilun ke rokar cho sai amo Church of God Youth Department Music team atung pensi arnama phan ke rokar cho dun par ju. Labangso amaipi ki bialong si Church of God ni Marlia tumpenta ningkan Esek amaipi pasik dun si chetodun. Ningkan Esek amaipi ki bi kechun jiaphan Church of God Karbianglong District atiripi anparta Tapat anam amondoli tirika matum chetodun si nepechun po. Lapen amaipi along Reverend Tilson Rongpi, Reverend N. Ilin Inki, Reverend Albert Rong hangpendang lo ki ongdung atum chetong dun si mesen pen ningkan Esek amaipi pachun po. Hamren pen Daniel Karbianglong